Ya, brada nanga sisa, even kijken. Hurry. Dan wi e luku san e psa, luku san ala sani e seti kon. Ya, brada nanga sisa. Vandaag is, laat me even kijken als ik goed heb, is 12. Brada nanga sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Niemand anders dan a obia disi, a wan kantasi obia. En nen na Titi, san un alamala sabi, lespeki na mama fu obia. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, èn mi na pikin fu loktu, èn mi na pikin fu sabana. Titi e bari wan grani grani odi tide tapu a sonde. Bakadina sonde neti, a sonde mamanten, 12 september 2021. Dit is a program Akomfo na wi sani. Na leki fa a taki Akomfo na wi sani, dat betekent ala sani san de na yu, na yu sani, a no no wan sma sani. A so a de, brada nanga sisa. So mi e bari ala sma dape na Sranan, dape na Para, baka dape na Weti Santi, Redi Doti, Lentutu, ala den Berlijn, ala den kondre dape mi e bari wan bigi odi, èn ala den presi dape na Wanica, Javaweg, Lelydorp, Rangu kondre, no, mi taki Rangu kondre, ma Rangu pasi, anga Latour pasi, anga Sunny Point, anga Kweeklust, Pont Buiten, Van Kallen, Livorno Steek, ala den presi dape. Mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki anga sakafasi. Èn ala sma dape na ini Frans Guyana. Veroniki, odi, odi, Celine, mi si Carmi is there. Ma soso weri fu a wroko san mi ben wroko esde. Maar mi e bel yu. Ala den sma dape na ini Europa, dape na Nederland, België, Kathleen dape na België, anga Patrick dape, nanga Orlando, un alamala dape odi, odi anga den sma dape ini Rotterdam, Utrecht, Groningen, Wageningen, Bemre kondre, Bouda Bemre, anga den sma na Zwolle dape, moeder, vader, John, Karen, un alamala dape, anga Ricardo, anga Bremi, odi, odi, anga den sma dape na Lelystad, Hilversum, Utrecht, dape, brada Kenneth Pinas, odi, odi, lespeki, anga ala den sma san mi no kari, dape na Tata kondre, mi e bari wan bigi odi, lespeki grani anga den sma dape ini Frankrijk, Mels dape nanga den pikin fu yu, Marigate, odi, odi. Lespeki, lespeki, dape anga Celine, no, anga Celine. Bayo, odi, odi, grani, lespeki nanga sakafasi, odi, odi, un alamala dape. Nanga den sma dape na taa Engeland kondre, odi, odi, lespeki anga Sweden kondre, odi, odi. Brada, sisa. Tide wi o taki abra a bigi problema san wi libisma e stotu, e lon, e feti, èn un sabi memre nomo, un sabi nomo san na a problem dati, èn wi e lon gi en. Ma mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, tide tapu a sonde bakadina disi taki, luku. Yu abi ala sortu komedi, komedi e pasa, ala sani manipulasi. Ma san mi wani gi unu, leki fa verleden mi ben taigi unu taki, yu na konfo, konfo na yu. Yu no man trowe yusrefi. Yu mus de altijd suma na yu. Yu mus sabi suma na yu, kon poti en so. Yu mus sabi suma na yu. Yu mus sabi fa yu e waka. Yu mus sabi san yu e du. Want un sabi, wi alamala wi e meki, wi e broko unsrefi. Wi alamala, leki fa mi e taki altijd. Un na un eigi basi. Un na un eigi gado. Un kan meki, un kan broko. Èn dati na a belangrijkste sani san un musu sabi, brada nanga sisa. Omdat sanede, te yu no sabi taki yu kan du iniwan sani. Èn sonten, sonten den sama sabi. Den wan san abi moni, den sabi den kan du iniwan sani san den wani. A no trobi san yu wani go du. Na yu e du en. Yu no abi fu aksi no wan permisi fu no wan sma, yu e du, èn dan yu e broko baka. Yu e meki èn yu e broko. Èn daarom furu fu unu, brada nanga sisa, den wan san ben de bifo, du furu sani, taki tide na dei, taki wi san e kon now na baka, èn san de ete, e sidon ini wan maka. E sidon ini wan degedege, wan frede, wan skin ati, ala sortu sani. Omdat sanede, leki fa mi taki en tapu, brada nanga sisa. Libisama kan manipuleer libisama, èn libisama kan du iniwan sani. Dati wani taki, brada nanga sisa, yu kan teki wan owru kapu wan sma. Yu kan teki wan gon sutu wan sma. Yu kan go a sabana go teki wan yorka seni en gi wan sma. Yu kan go a busi go teki wan bakru seni en gi wan sma. Ma na den nagevolgen san o pasa. Ma wi, libisama, un no e prakseri about a nagevolgen. No, un no abi trobi nanga a sani dati. Un e prakseri now san mi o go du, san mi wani du. Yu ferstan? Èn wi leki libisama altijd e denki un kan du iniwan sani. No, yu kan meki, yu kan broko. Ma no ala sani yu kan du, want sani san yu e du e tyari later problema kon gi den pikin fu yu nanga den granpikin. Èn dati na wan sani san wi leki libisma e sidon tide nanga a problema dati. Daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi un taki, san yu abi, san Nana Tata gi yu, èn san waka kon ini a bere, èn san a famiri tyari kon ini bere, èn efu den sani disi e bari tapu yu ede, dati wani taki den de nanga yu, dati wani taki yu musu teri den, èn yu musu aksi den meki den teri yu tu. Dati wani taki tu, yu no musu frede, yu no musu lon, yu no musu trowe no wan presi, bika san de na yu no gwe. San de ya na yu o tan nanga yu te te go. No wan sma no kan taigi yu o wasi en puru, o meki yu kenki. No. San Nana Tata seni kon yu, gi yu, brada nanga sisa, na yu abi en. A no no wan sma abi en, na yu abi en, a man e tan nanga yu. E tan nanga yu, winsi yu go a omeni bonuman, winsi yu go a kerki, winsi yu tron moslim of hindu of wat, yu kenki sani, want na nen wan yu kenki, ma yu no e kenki. Sonten wi e prakseri, mi o kenki mi nen, mi o wasi misrefi uit a bere, dan ala sani o de na a fasi. No. Neks no e kenki, bika yu leki libisma no e kenki. Den konfo san de nanga yu no e gwe. Na yorka san de nanga yu no e gwe. Bika hanka na yu kaba. Daarom mus sabi, brada nanga sisa, yu mus sabi taki, efu yu leki libisama sabi taki, oké, a famiri bakru de na mi, a famiri yorka de na mi, yu ferstan, dan yu mus sabi taki mi musu kon sabi na yorka disi, na bakru disi. Mi mus kon sabi na apuku disi, na kromanti disi. Mi mus kon sabi en. Mi musu leri libi nanga en. Efu mi no sabi. Want dati na a sani fu unu. Te yu no sabi, yu musu leri. Èn a heri sani san mi o taigi unu, brada nanga sisa, taki wi libisama sonten, sonten wi e si ala sani moeilijk. Ala sani wi e si moeilijk. Te a kon tapu unsrefi, te a kon tapu konfo. Brada Archie, te a kon tapu konfo, èn tapu yusrefi, a moeilijk. O fa a moeilijk, taigi mi, brada nanga sisa. Taigi mi, o fa a moeilijk. Sanede a moeilijk fu kon taki nanga yusrefi? Sanede a moeilijk fu kon sabi yusrefi? Ma no, a no moeilijk fu kon sabi wan man, a no moeilijk kon sabi wan uma. Te yu wani de nanga uma, te yu wani trow nanga uma, yu o go suku sabi ala sani fu a uma, a no so? Nanga a manengre, a no so? Ma sanede a moeilijk fu te yu a doro, te na yu fesi mofo doro, na yusrefi, na yu oso, a moeilijk? A no musu kan. A no musu. A mus de a moro gemakkelijk sani, bika, arki, brada nanga sisa, yu mus sabi taki yu na yusrefi. Yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Dan o fa a kan de moeilijk so taki yu no man waka kai yusrefi kon taki? Èn den sma san de te nanga dei tide, want moro furu wi e taki den sama san ben de bifo. No. Wi e taki den sama san ben de bifo go teki sani. A no den sama wawan. Brada sisa, un mus taki fu den wan san de te nanga dei tide, e go teki sani. E go du ogri. E go wasi. Den go a busi, den go a sabana. Te nanga dei tide. A no den sma fu fa den kari en fu bifo wan ben du den sani dati. Te nanga dei tide. A e go doro. A no e tapu. Bika sanede a no e tapu, brada sisa? Den sani de san Nana Tata poti a grontapu san de a lontu. Nana Tata no poti konfo nanga yorka zomaar fu de nomo. No. A poti en bikasi den alamala abi den taak, den wroko fu du. Den alamala. Èn daarom un sabi a sani negatief nanga positiviteit. Ogri fasi, takru fasi, bun fasi. Verstaan? Èn dan wi now, wi libisama, te den konfo disi nanga yorka disi de na unu, wi e frede. Wi e frede bika un no sabi, bika na a niet weten, dan wi e frede. No. Te den sani disi de nanga unu, brada sisa, dan san yu musu du? Yu abi fu go onderzoek. Sonten, sonten yu no sabi taki na so wan konfo de na yu, of dati na yorka de na yu, of dati na kiri fodu de na yu, san a famiri kiri. Yu no sabi. Ma dan yu e kisi wan lo mankeri na yu skin, yu e kisi wan lo siki, yu e go at'oso, datra no sabi san psa nanga yu. Ma yu e go nomo, yu e go nomo, yu e teki den dresi, yu e dringi, ma yu no e kon betre. Dan san yu abi fu du? Te yu si yu no e kon betre, yu abi fu du wan sani toch, brada sisa. Want efu a datra siki no man dresi yu, toch, arki bun yere. Efu a datra siki no man dresi yu, dan san yu abi fu du? Yu abi fu luku tra sei toch. No wan sma no abi fu taigi yu. Efu yu e bori wan nyan, arki bun. Efu yu e bori wan nyan, dan yu poti sowtu na nyan, ma nyan no abi sowtu ete. Yu e poti a nyan sowtu, san yu e go du? Yu o go luku san na a problem, sanede a nyan no abi sowtu. Èn yu o go luku san mi kan poti ete ini a nyan fu meki a nyan tesi bun. Ma yu no libi a nyan toch, yu no libi a nyan toch. Yu o proberi fu meki a nyan kon bun. Yu no stop. Èn daarom, brada sisa, yu leki libisama no mus stop noiti. Noiti yu mus stop. A no trobi so pasi yu abi fu waka, a no trobi omeni moni yu lasi. Yu no mus stop, yu no mus stop. Omdat sei a ten san yu o go stop, a yuru san yu o go stop, a dape yu o kon feni taki wan sani san mi abi, san mi no go suku, san mi no sabi noti fu en. Mi no man moro, mi o gwe. Son sma e prakseri kiri ensrefi. Son sma e teki ala den sani, den trowe go a liba, trowe go a disi, den ala so sani. A dape yu e go a fowtu. Un mus sabi toch, brada sisa, a bigi problema san wi e sidon tide, furu fu unu san e sidon tide, san no sabi no wan fasi san den musu du, na den sani san den afo libi na baka gi den. Na den bakru nanga den yorka, nanga den kiri fodu, san famiri no wan abi noti, noti anga den sani disi. Famiri e lon. Dati na wan fu den bigi sani san e pasa. Ma dan yu e yere den sama waka omeni presi. Den go a obia, den zogenaamde obiaman anga obia-uma, e taigi den taki den mus go wasi, den mus wasi ala sortu watra, poti ala sortu nyan, du, poti ala sortu dringi, poti ala sortu tangi. Ma den no e kari a problema kon na fesi. Èn brada sisa, sonten, sonten te yu waka so yu kon weri. Yu waka omeni yari yu kon weri. Ma mi o taigi yu brada, sisa, sanede yu waka so langa? Sanede a no ben na fu? No. Omdat sanede mi taki dati. Bika te yu waka na a pasi fu yu, te yu go taki anga yusrefi, kon sabi suma na yu. Kon leri san e waka nanga yu. Kon sabi san e kari yu nen. Na te yu e si skadu. Na te yu e yere futu waka ini yu oso. Na te yu e yere preti e naki ini yu oso. Yu no kan sidon gewoon dan yu taki, yongu, san na san dati. O na vergissing, o na, no. Na so wi e kon sabi san e pasa na lontu unu, te wi e poti aandacht san wi e si, san wi e yere. Ma solanga un no e poti aandacht na den sani disi, brada nanga sisa, dan wi abi mama problema nanga unsrefi. Dan wi waka fuka pasi. Ma te yu wani sabi èn leri sabi suma na yu, èn leri fa yu mus sabi fa yu mus waka nanga den bigi sama fu yu, a no trobi sani. Dan yu altijd mus kon leri sabi suma na yu. Èn dati na a moro bigi sani. Yu mus leri sabi suma na yu, fa yu e waka. San na yu anu, san na yu futu, fa yu skin de, san na den marki disi mi abi. Sanede mi e waka so. Sanede mi bere e hati mi so. Sanede mi e firi wan sani e waka ini mi bere. Sanede mi e firi a sani e waka na mi baka. Sanede mi yesi e krasi mi. Sanede mi e yere wan suis na mi yesi. Sanede mi e yere wan sani, wan sma e taki nanga mi ini mi yesi. Wantu mi o taigi u, brada, sisa, ala den problema fu bakru nanga yorka nanga kirifodu, a no bigi problema. Bika mi o taigi u wan sani, brada, sisa, den bigi sama disi, noiti den libi yu ini a dungru fu go suku. Den waka kon miti yu. Den waka kon miti yu, den tyari boskopu kon gi yu. Son den e kon taki lala na lala nanga yu, sonten na gewoon den sidon na yu fesi beti. Na ini a kamra, yu e firi wan sani ini kamra, yu no go sidon taki, yongu, ai, a dyesi mi e firi wan sani. Ma yu no e go denki èn go aksi taki, san mi e si? Suma dape? Sanede yu sidon dape e luku mi? Wi e tan tiri, un no e taki, wi e frede. Ma te un de na strati, wi e si libisma, wi e taki abra libisama. Ai, luku fa a weri. Ai, luku san susu a poti na en futu. Ai, luku en neki langa gowtu sani. Un man taki a sani dati anga unsrefi, anga di trawan, toch? Ma te a kon tapu yu, san yu e firi, ma yu no e si. Sonten yu e si, san yu no e aksi taki, hei, suma na yu? Te wi e yere, hei, suma na yu? Un no e du en. Omdat sanede, un no wani sabi. Un no wani sabi. Ma a sani dati, daarom tide, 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 nanga ala den dei, na dati e hori wi libisama, brada nanga sisa, taki unu no wani kon sabi suma na unu. Omdati san sonten, sonten wi libisama e poti san ini un ede. Èn te un kon fende uit trutru suma na unu, san e waka nanga yu, yu no wani en. Want wi libisama, un lobi taki un abi konfo, kromanti, apuku, aisa. Dyaini, a dati un abi. Ma un mus sabi taki, brada nanga sisa, a no so a de ala ten. A no so. A no so te a konfo bari tapu Jantje, dan tapu John, èn e bari. Ma te a John e bigin taki, John e taki gewoon, ma na konfo fu John e taki. Ma John no e bari leki fa du fu Jantje e bari leki, no. A John e kon taki, ha, ba, a bigin lafu, a e bigin taki. Ma wi libisama toch, brada nanga sisa, un wani de leki trawan sonten, sonten. Ma un sabi wan sani, brada nanga sisa, un alamala de defrenti. No wan fu unu no de wan. No wan konfo na wan. No wan yorka na wan. No. Den alamala abi den eigi eigenschappen, karakter. Na leki wi libisama. No go luku san trawan, fa trawan de. No go luku fa trawan e weri ala sortu bui, ala sortu sani e skin, dan yu go wani go abi dati. Want dati na a problema, a fromu san e kon nanga yu, san yu e poti tapu yusrefi. Dati na wan sani san wi leki libisama mus kon sabi taki mi leki Guno of John of Roniki, a so mi de. Mi lobi tai mi ede. Mi lobi tai mi pangi na mi bere. Na so mi e firi switi. Mi lobi bori. Mi lobi meki watra gi sma. Mi lobi yepi go yepi sama. Mi lobi go gi wan 10 sensi gi wan tra sama. Dati na mi. Noiti praberi fu de wan trawan. Noiti luku san wan trawan abi. Sabi san na yu. Te yu kon sabi, èn te yu abi den sani san yu mama, yu papa, yu granpapa libi gi yu. Èn leki fa mi taki, brada nanga sisa, taki den konfo dati, wi e taki na bakru, na yorka, na kirifodu. Yu o si den. Yu o si den, te yu si den, no frede gi den. Sonten, sonten, te den wani trutru taki yu mus arki bun, èn te den taki nanga yu so furu, èn dan yu no wani yere, dan den o kon taigi yu taki mi o kiri yu. Mi o meki disi sani nanga yu, dati sani nanga yu. Brada nanga sisa, dati na wan waarschuwing, ma a sani dati noiti sonten a o pasa. Omdat san ede, na bakru, na yorka, na kirifodu taki, sabi taki efu a kiri yu, toch, en posu no de, dan a mus go waka go suku wan tra posu. A di a kai yu, bika a sabi taki yu o tyari en na a fasi. A sabi taki yu o arki, ma sonten, sonten yu kan waka wan kruktu fasi, yu kan meki sama poti wan kruktu fasi, dan yu no e go arki. Omdat san ede, brada nanga sisa, konfo no e waka go zomaar. Na bakru no e dyompo go so na wan libisama, te a no sabi taki yu o tyari en na fasi, èn yu na fasi fa a wani dati mus de. A no kai yu. Nono. A no kai yu srefsrefi. Bika un mus sabi wan sani. Leki fa mi taki, sonten, sonten den famiri sa go teki ala den sani disi, den konfo, den asi, den basi san den ben abi bifo, ben ogri, ben meki den du ogri sani. Dan tide van de dag den no wani du dati. Den no wani du den sani dati. Dan den o go piki wan sama san de na srafu fasi, san no de nanga dyugudyugu, san no de nanga hebzuchtigheid, greedy. Dan dape den o waka go. Èn te den waka go, te den kai yu, den o meki yu sabi trutru dati na den dape. Ma yu leki libisama no sabi dati. A dido dido wi mus sabi taki te wan sani, te yu si wan sani, te yu firi wan sani, altijd waka èn taki nanga yusrefi. No denki taki mi mus lon go na wan obiasama, want dape na lusu de. No. A lusu no de altijd na obiasama. A lusu de na yu, bika na yu abi en. Yu ferstan? Na obiasama kan wasi omeni watra. Ma ten ten, a kan gi omeni nyan, omeni tangi a go poti gi yu. Ma efu a konfo wani teki en, a e teki en, efu a no wani teki en, a no e teki en. Bika a konfo wani taki yu, leki en asi, musu teri en fosi. Musu sabi suma na en. Musu sabi pe a mopo, pe ala sani, pe fa a tori fu en sidon. Èn efu yu leki libisama, leki en asi, no sabi a sani dati. Èn dido dido tide, a problema disi de na furu fu wi. Furu furu wi abi na problema san e hanka nanga unu, san e fuka unu. Èn dido dido, wi leki libisama, leki yorka, leki konfo, un mus sabi wan sani. No meki den yorka, bakru, kirifodu kon e du san den wani nanga yu, kon martel yu, no meki a pasa. No meki a pasa srefsrefi, bika yere no, brada sisa. A sani dati no musu pasa. A dido dido fanafu a bigin, yu musu sabi taki mi musu arki, mi musu taki, mi musu kruderi nanga misrefi. Mi musu, bika efu mi no musu, mi musu, bika efu mi no go waka kon sabi suma na mi, sabi suma na mi, dan mi no kan taki taki ai, mi na wan gaansama, mi na wan gaan uma. No. Want yu no kan go taki nanga yu mofo abra ala sortu sani, ma yu no sabi yusrefi. Yu no sabi san e pasa nanga yu. Tide yu e waka, yu fadon zomaar. Tide yu e opo, yu ede e hati zomaar. Tide disi, yu baka e hati zomaar. Tide yu futu, yu no man seki futu, yu no man seki anu. Èn wi, brada nanga sisa, un lobi, lobi lon go a wetiman, datra. Un lobi a sani, lobi dringi dresi son fu unu. Ma un sabi sonten, sonten. Mi no e taki dati den dresi no bun. Mi no e taki un no mus teki den dresi. Ma un mus luku unsrefi na a fasi. Wan luku den sani san wi, toch, arki bun no, brada, sisa. Den sani san wi, san Nana Tata seni kon tapu na grontapu, san a poti tapu a grontapu, san a gi wi. Efu un no waka na a fasi. Sonten, sonten wi e taki, ya, a no mi go teki, a mi papa go teki, a mi granpapa go teki, a mi granmama go teki. Mi no wani du noti. Bika a no de na mi. No, no, brada. No, no, srefsrefi. Den wortu dati a fuka yu meki dape. Den wortu dati na wisiwisi srefi. Bika yu no sabi na a ten di den go teki en, sanede den go teki en. Yu no sabi san ben pasa di den go teki den. Sowan fu den go teki fu du ogri. Ma sowan fu den moro furu, den wan san den libi, san den brada nanga sisa nanga den mama, den papa, den granpapa, den granmama, san den go teki, den go teki fu bun. Bika sanede, a libi ben kan, den ben de so tranga gi den, den no ben abi no wan fasi. Èn a no wan strafu bika den du dati. Bika furu e prakseri, ya, na kunu. No, a no kunu. No, no. Bika efu a ben de kunu, dan Nana Tata no bo poti en na grontapu toch. Nana Tata no bo poti a bakru dape toch. Nana Tata no bo gi a bakru someni makti toch. Efu a ben de wan kunu, leki fa libisama e taki. Ma na sani san wi, den zogenaamde obiasama, e taigi sma, bakru a kunu, bakru a fuka. No. Bika den no sabi san Nana Tata, sanede Nana Tata poti den. Den no sabi, den no sabi bakru. Dan sonten, sonten, dan wi te wi e yere taki bakru de ini bere, bakru de ini a famiri, un no wani du noti, wi e lon. Ma un sabi, te nanga dei tide, te na Afrika, te ini a katibo, na bakru ben yepi den wi san ben de bifo. Na bakru ben yepi unu. Na bakru ben teki ala fonfon puru a si ati na unu gaansama. Dan tide, dan wi e taki bakru no bun. San un sabi fu bakru? Den wan san e taki bakru a ogri sani. Èn dati, brada nanga sisa, na dati na bigi bigi problema. San son libisama e taki nanga den mofo, e tyari fuka kon, e tyari bruya kon. Èn dati sonten wi san abi, wi e lon gi den. Wi e lon, wi e frede, wi e trowe ala sani. Ma den wan san sabi san na bakru. Den wan san sabi san den kan du. Den e hori den. Den e prisiri nanga den. Omdat sanede, a no ogri. A no ogri. A no kunu. San sonten wi e denki dati na dati. Bika te yu no sabi, no taki san nanga yu mofo, te yu no sabi. Èn den wan san abi bakru tide, san famiri libi a baka, yu kan aksi den, o prisiri den de, o switi den libi. Wan noti san Tata poti tapu a grontapu, noti na ogri. A poti bun, a poti ogri. A de na yu leki libisama, leki meti, fu teki a pasi san yu wani waka. Yu ferstan? Èn dido, dido, brada nanga sisa, un mus sabi taki te a e kon tapu yu, yu na nombru wan. Te a e kon tapu den konfo fu yu, den na nombru wan. A no a trobi sortu konfo yu abi. A dido, dido, yu e go, te yu e yere taki yu abi 21 konfo. Dan wi e prakseri, ai, un geweldig. Wi abi bere konfo, wi abi bere disi, wi abi pranasi di, ala sortu sani. Den obia sama disi e kon poti unu ini un ede. Brada sisa. Den e tyari kon poti unu ede, meki un denki taki ai, un de wan fasi, un bigi. No, no. A kori den kori nomo. A kori den kori nomo bika den no sabi san yu abi. Den no man si san yu abi. Ma den o kon kori yu. Ma a de na yu leki fa mi taki so. A de na yu leki libisama taki yu mus sabi. Yu no abi fu sabi ala. Want mi o taigi yu wan sani, brada sisa. Wi alamala sabi pikinso fu unsrefi. Winsi 1% yu sabi taki ai, wan konfo, wan sani de nanga mi. Wan mi e firi so, mi e si so. Un alamala abi en. No wan man, no wan sma taki mi no sabi. Winsi den sma na kerki, den wan san e go a kerki, den sabi. Den sabi fa a sani de. Ma den prei no sabi, den prei no dati den no sabi. Ma den ala libisma sabi. Ma sonten, sonten, leki fa mi taki, wi e frede. Ala sma e si sani. Kon un sidon, yu kan si wan flex flips. Ma yu e si en leki wan gewoon sani. Bika, brada nanga sisa, fu libi na a fasi, a no gemakkelijk. Ma fu libi nanga yusrefi, a gemakkelijk. Omdat sanede mi e taki dati, brada nanga sisa, unu wi leki libisama, ala sani de leti ini un anu. Ma un no sabi dati. Wi e prakseri, no, mi mus go suku. No, yu no mus go suku noti. Yu mus luku wan fa yu de. Yu mus luku wan fa yu e tyari yusrefi. Yu mus luku wan fa yu e taki. Yu mus luku wan fa yu e taki nanga trawan. Fa yu e si trawan. Want dati na a sani toch. Na a fasi fa yu e waka, na a fasi fa yu e taki nanga trawan, na a fasi fa yu e du. Want no wan libisama no kan taigi taki mi no sabi suma na mi. No kan toch. Yu sabi suma na yu toch. Yu sabi fa yu e denki toch. Yu sabi trutru fa yu e denki. Yu sabi trutru efu yu ati takru. Want wi e libi libisma, wi e prakseri taki, ai, mi no sabi suma na mi. No. Dan yu sabi suma na yu trutru. Yu sabi san de nanga yu trutru. Ma yu e frede. Yu sabi taki wan sten, yu e yere wan sten. Kande fanafu sensi yu e gro kon. Sensi yu e gro kon kon. 5 yari, 6 yari, 8 yari. Yu e prei nanga wan sani. Wan sani e taki nanga yu, ma yu e prei. Yu e yere a sani e taki nanga yu, ma yu de kon, want yu e frede go taigi mama, yu e frede taki papa, ba e prati isi mama want. Want yu e prakseri a taki wan sani no de bun nanga yu. Ma nei brada, no taki wan sani no de na bun nanga yu. A sani de trutru. A sani de nanga yu, a sani e taki nanga yu, ma dan ten ten, ten toch, brada nanga sisa, ten ten, a e kon taki, wi leki brada nanga sisa, even mi o du even wan sani nanga camera, opo te even. Want ten ten, san e psa, toch, brada nanga sisa, wi leki libisama, pardon. Wi leki libisama, a sani de, a bewustwording, a bewust kon sabi. Want na a konfo e kon, e kari nen. E kari nen taki, John. John e drai luku. Of e luku den mama. Ma heb je me geroepen? Pa, heb je me geroepen? Nee. In plaats pa aksi taki, waarom yu kon aksi mi efu yu kari mi? A p'pa nanga mama no e taki noti. Èn den go onderzoek taki, ei, wakti, sanede a boi, mi no kari a boi, a boi, mi no kari a pikin, sanede a pikin e kari mi dan? No, den libi a sani gewoon. Den libi en. A pikin e go baka. Ma heb je me geroepen? Nee. No wan sma no e go denki. Den ouders no e go denki taki, ei, wakti yongu. Wan sani no de bun. Wan sani no de bun, want mi no kari a pikin, dan suma kari a pikin? Èn a sani e psa altijd, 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 dri, fo, feifi a e psa. A mama, p'pa no e luku. Èn dape na problema e bigin. Èn dape a pikin disi, a o kisi problema later. Sonten, sonten kande a no kisi. Want sonten a konfo kan de, no e dyugudyugu. Ma te a wan tru dyugudyugu, dan a problema o bigin waka kon. Èn dape, brada nanga sisa, na a fuka disi, a problema, kon mi no taki fuka, a problema disi, fu a pikin disi, e kon moro bigi. Want te a pikin e gro kon, toch, dan e yere a sani ete, ei, no go dape. A pikin e taki, oké, mi no e go. Ma a pikin disi no e go aksi, no e go aksi ensrefi, want a no sabi, bika a mama, a papa no leri en. Of sonten, sonten a papa, mama sabi suma e kari a pikin. Ma den e frede opo na a tori. Of den e taki, ya, je bent gek, je hoort alleen maar gekheid. Je hebt het gewoon in je hoofd gezet. A so den lobi taki toch. A pikin poti a sani go ini en ede. Fu meki a pikin no denki. Ma sonten, sonten a konfo o leri a pikin taki luku, na mi, o sori a pikin taki luku mi dyaso. Son konfo den gewoon e leri yu leki asi. Meki yu kon sabi taki na den. Èn den sori ala sortu sani taki yu musu opo èn arki na den. Want sonten, sonten te yu no wani, dan yu o abi taki sani o kon psa nanga yu. Èn dan a konfo kon snapu, èn a konfo kon taki nanga yu baka. O sori taki luku, na so, na so, na so. Ma te yu wani de tranga yesi, yu no wani sabi suma na konfo, of yu e frede, dan yu o abi pikin problema. Èn sonten, sonten yu no wani go na yu ouders, omdat sanede yu ouders, sensi yu e gro kon, altijd te yu yere sma e taki abra konfo, den naki trowe, den taki ala, nee, we geloven in die dingen zoals in kerk, ala sortu nonsens. Èn den sma disi toch, mi mus taki so abra den sma disi toch. Pardon. Den sma disi altijd, altijd den de nanga kerki sani. Altijd, altijd den de nanga kerki sani, den e aksi srefi sanede. Altijd. Na kerki o yepi yu. Na kerki o yepi yu pikin. Èn den du alsof den no sabi. Èn dati na sani san sonten mi e kisi atibron, Omdat san ede, den sma disi sabi 100% san e de nanga den pikin, san e fuka den pikin. Want den sabi di den granmama, granpapa ben de, den ben abi so, den ben sori den so, den ben. Ma den kon, den luku kon lei gi a pikin taki, nee, un ouders, un voorouders no ben de nanga den sani srefsrefi. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Den sma san kon baka, san geboren in de 40, in de 30ste, toch? 1930 san so. Na den sani dati konfo bakru ben yepi den sama disi. Want ini a ten dati a ben de so pina pina fasi. Yu ferstan? Ma den sama disi, den wan san kon, toch? Dan na soso law sani den wani kon taigi wi. In plaats den taigi taki unu mus bribi ini unsrefi. In plaats den taigi unu taki luku, na san de nanga yu. Sonten, sonten, na san sa ben de ini, san sa de ini a famiri. Toch? Efu yu yere so, efu yu si so, kon na mi. Dan un sa kruderi nanga den bigi sama. Te yu yere sama e kari yu, yu mus aksi suma e kari yu. Èn yu waka nanga yu firi. Ala sani san yu wani du, yu du nanga yu firi. Want dati na san toch, brada nanga sisa toch. Na firi san e kon na yu, san konfo e tyari kon gi yu. Na dati yu mus du. Na dati yu mus du. Want omdat san ede, yu srefi leki libisama. Toch? Leki konfo. Toch? Leki yorka. Na a tapu den ya fu, a tapu den ya fu poti a yu libi ini. Want na den kon na yu fu begeleid yu ini yu libi. Fu sori sani. Te yu sabi taki yu o du wan sani, yu sabi taki no, a sani san mi o du a no bun. Want un alamala sabi taki te yu e du wan ogri, sabi taki a wan ogri yu e du. Sonten yu wani mopo ete, sonten yu no man mopo ete. Maar yu mus sabi taki yu leki libisama, na pasi san Nana Tata poti gi yu. Na den bigi sama sa de anga yu. Na pasi taki fu den yu abi fu waka. Yu no kan taki no. Un no de anga den sani dati. Mi no de anga den sani dati. Yu e go a strati, yu e taki, no, mi no de anga den sani dati, man, no, no, no. Dan mi o taigi yu wan sani. Brada sisa. Te yu opo yu tori anga wan sama, dan a sma o taigi taki no, mi no de anga den afkodrei disi anga den sani. Yu mus sabi tak' sonten sortu libisama dati san e taigi yu sani, a e lei gi yu. A e lei. Wan sortu mama, mama kande ala dei a de a obiakampu. En dei a te a lon go a obiakampu. Ma na lei, a wani meki yu denki taki a wan bun sama. A wani meki yu denki taki a wan kresten. Ma un sabi furu den wan san e go a kerki, e go a obiakampu. Furu den dati den krabasi ini den oso. E du san den musu du. Ma den no wani meki yu sabi san den sabi. Èn dati yu mus sabi, te yu miti den, suku den farawe fu den. Suku den farawe fu yu, bika yu no e go aksi a sma fa en libi de. Yu e aksi a sma, o fa, san yu sabi abra Apuku, a bakru. Mi ben abi wan dren. No, mi no e bribi, mi no e ini den sani dati. Ma luku, mi o taigi yu wan sani, brada. Te wan dren miti yu, te den man tyari yu go, go si sani. Sonten a e pasa direct. Sonten a e pasa bakadei. Of sonten a pasa kaba. Dan yu now mus sabi taki dren na wan belangrijk sani fu yu libi. Dren na wan sani san yu mus sabi san e hori yu, èn na boskopu san den bigi sama e tyari kon meki yu go si. Dati san yu musu sabi. Ma no ala dren na boskopu, bika no ala dren e abi wan taki nen. Ferstan, brada nanga sisa? San mi wani taigi unu, taki un mus sabi fa un e benader son libisama. Un mus sabi san te wan libisma taigi yu wan sani, yu mus sabi efu a de so of efu a no de so. Yu mus sabi efu mi mus waka a stem pasi of mi mus folg a sma disi, san a sma e taigi mi. Want te a sma e kai yu, a taigi taki, no, mi no e bribi den sani dati. A sma e taigi taki, yu no bribi den sani dati tu. Want den sani dati na law sani. A no de so. Want yu, san yu go si, san yu sabi fu yusrefi, yu sabi a no lawlaw sani. Want efu a ben de lawlaw sani, yu noiti leki libisma bo go si wan bakru. Bo si wan pikinnengre ini yu dren, ala leisi yu e si a pikinnengre e lon, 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 lon. Of yu e hori wan beibi ini anu. Of yu e si ala famiri dan lontu, yu sidon a mindri sei. Of yu e si wan manengre e kon e tyari wan sani kon gi yu. Of yu e si wan papa sneki sidon na fesi yu mofodoro, of sidon tapu a bedi fu yu. Yu sabi taki a no lawlaw sani. Bika efu den no ben de, yu no bo si den. Ma di den de, den kon sori yu. Dan di den kon sori yu, yu mus sabi taki, ei, mi abi fu go sabi san mi e si. Yu, mi abi sabi, mi mus kon luku san e waka kon dape. Dati san un mus du, brada nanga sisa. Na fu go taki. Na fu go taki, aksi taki san dati de. Suma na yu, fa yu waka, fa yu tori sidon. Èn un sabi wan sani taki, brada nanga sisa, bakru lobi te yu e kruderi nanga den. Lobi taki den sabi, yu sabi taki den na bakru. Dan den opo den bere gi yu. Dan den sori yu ala sani. Want moro yu de krin nanga den, moro den de krin nanga yu, den breiti, omdat san ede. Na dati den wani, na dati den suku fu yu. A bewustwording. A bewustwording fu libi na a fasi nanga den. Un no musu frede. Want dati na a moro bigi sani san de tide nanga sonten furu fu brada nanga sisa. Omdat san ede, te a bakru de, we noiti e prakseri taki na a bakru. Noiti we prakseri taki bakru de nanga unu. Altijd we prakseri a wan kromanti, a wan apuku, na wan aisa, na wan fodu, a wan leba, a dati wan we prakseri. Brada nanga sisa, mi o taigi unu tide. No poti yu srefi so wan fasi. No meki wan obia sama poti yu so wan fasi. Bika wan wisiwasi fasi san den e du. E taigi taki yu abi so, yu abi so, yu abi so. Ma na bakru e libi. Want mi o taigi unu, dati na a bigi problema san e hanka nanga unu, san e fon unu. Wan sortu we siki, we siki go, we siki go, we siki go, no sabi so siki e teki unu. Èn sonten son wan fu unu e kosi bakru leki yongu. Den e aksi srefi, san e psa? Sanede we waka du dati? Sanede we opo mofo e taki sani san un no sabi? Sanede we opo mofo taki, we taki den sani dati kande noiti ini un libi un miti wan lala bakru srefi? Sanede un no e tapu mofo, bika sonten noiti un yere wan bakru bali tapu wan libisama, dan a bigin taki na unu. Wi libisama, un lobi taki soso switi tori, a dyeri tori. Ma wi libisama no sabi sonten a dyeri tori na tru tori. Ferstan? Wi libisama no sabi taki sonten na bakru san de, san e suku aandacht. Na wan san e lon ini a heri famiri, san e meki a famiri kon na fesi, e abi koloku. Wan luku no, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Un si a bakru tu. Un si a yorka. Wantu sabi sama go teki yorka fu kon na fesi tu. Kande un no sabi. Èn de mi o taki en fa a de. Mi no e hori noti. Si den Hindustani. San fosi den man taki den abi sneki, den ben dini sneki, dagwe sneki. Ma dati den ben taki fosi tu, dagwe sneki den ben dini tu. A no dagwe sneki. Na yorka san e waka tapu a dagwe. San den man go teki, dan den man meki a yorka waka tapu a dagwe sneki, na wan yorka dape. Èn a yorka e tyari gudu kon gi en. E meki den du ala sortu sani, te den go du den fromu, nanga yorka den waka. Wi trawan, wi e go teki bakru. Arki bun, wi e go teki bakru. Wi moksi moksi kriyoro, den Hindustani e go teki yorka. Tide fu dati bakru de tu. Ma moro furu a yorka ben de. Dan un mus sabi, den konfo disi, a yorka disi. Te den de na yu, yu no musu abi no wan degedege. Yu no musu frede. Yu no musu kon nanga wan no lawlaw sani taki no, mi no wani en. Want un sabi, a papa disi go teki na a yorka disi. Toch? Ma ini a heri bere, brada nanga sisa, den alamala e libi switi. Ma te a yorka e luku den alamala. A bakru e luku den alamala. A no luku a wan pe a de. A o tyari a koloku go doro. Go dape, tyari dati go. Du disi, du disi. Sonten a gaanwan, a lobi wan fu den pikin. A e tan sonten dape na pikin. Te nanga lasi, a e abra gwe go na pikin. Dan wi now, san de ini a bere now, te san mus kon pasa, dan wi e taki, no, mi no e du mee. Sanede mi mus du mee? A no mi go teki, a no mi. Ma yu no e si taki ala sani san yu wani yu e kisi, ala sani san den pikin fu yu e du, den e kon na fesi, den e go na skoro, den e leri, den e du ala sortu sani, kisi hoge wroko, ala sani. Den si na bun tapu den futu. Pe a kmopo? Pe ala den sani disi kmopo? Èn dape wi e si sonten, sonten yu e si sani e psa nanga den. Dan yu e aksi yusrefi fa. A pikin ben leri, wan fu den, a pikin ben leri zodanig. Koni koni. Plus a pikin e law. Plotseling a pikin libi skoro, a pikin kon tron wan dyonki. Plotseling. Plotseling a pikin bigin, a tapu takru, a tapu taki, a no man taki moro. Of plotseling a no sabi noti noti fu ensrefi. A no man leri moro. San psa? Un sabi san psa? Na a mofo san a mama of a papa taki. Na den mofo san a mama anga papa taki. Dan a bakru fu a yorka sidon na pe en ati, dan a strafu den. Ma na strafu a strafu den. Pardon mensen. Na wan strafu. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi un wan sani disi tu. Un mus sabi taki, efu yu na papa of a mama, dan yu e wroko tranga, dan yu pikin o kon taigi yu wan nonsens. Wan mama nonsens, yu e wroko tranga, yu kon na oso, den pikin no wani wroko, den pikin no wani du disi. San yu o du, yu no strafu en. Yu o strafu en tu. Yu no kon taki a bakru of a yorka takru. No. Helemaal niet. Na san san yu leki libisama taki o strafu yu. Yu e strafu yusrefi. Want luku no, brada sisa, mi o taigi un wan sani, sonten, sonten tu. A tori switi. Te sani e psa nanga unu tu. Te a bakru bigin strafu unu, of a yorka bigin strafu unu tu, dan wi e taki, ai, na a bakru yorka strafu mi. No, na yusrefi strafu yusrefi. Bika efu yu ben du san yu musu ben du, dan yu no bo kisi strafu. Efu yu ben du san yu musu du, yu no bo kisi strafu, ma un no e du. Wi e fergiti. Èn daarom mi o taigi un wan sani, brada sisa, tide un mus arki bun. Un mus arki a sani disi bun san mi o taki. No meki no wan sma meki yu frede gi yusrefi. No meki no wan konfo, no wan yorka, no wan bakru kon fu frede yusrefi. Yu noiti yu musu lon gi yusrefi. Yu no mus du en. No du en noiti. No trowe yusrefi noiti gi wan trawan. Awinsi fa a manu abi omeni moni, awinsi fa a uma abi omeni moni, no trowe yusrefi. No afrontu yusrefi. No du en. Bika tide yu o nyan, yu o dringi, yu o du ala sortu sani o gwe. Ma wan dei o kon dati san yu o kisi yu pai. A strafu san yu poti a yu tapu, yu o kisi a strafu. Dan wi o bari taki a grontapu no prati nanga leti, a so un lobi taki en toch. Want sani o bigin sani nanga yu. Ma ala den sani srefi san a yu strafu yusrefi. Bika un sabi toch, brada sisa. Sonten, sonten te un abi. Want a konfo e luku yu toch, a bakru e luku yu toch, ma te yu taki toch, disi tide wi e taki bakru tori anga yorka tori. Sonten, sonten te a koloku de. A e go, a e go, yu e rei bigi wagi, yu e rei so, fo leisi yu e go, ini wan yari kande siksi leisi yu e go. So fu unu e naki tranga fu kon kisi wan pikin sensi. A bakru de nanga unu tu. Ma bakru no e gi furu. Èn yusrefi no e go aksi tu. Yu de gelukkig san yu abi. Omdat yu man nyan, yu man dringi, yu man du san yu man abi. Èn san mi o taigi un, brada sisa, yu mus altijd de tevreden san yu abi. Want mi o taigi unu altijd. Te den bigi sama disi de nanga yu. Te konfo de altijd nanga yu. Ma na san konfo e gi yu, a dati. Èn son sma, mi o taigi un wan sani toch, brada sisa, dan wan pikin bun. Te na bakru of a yorka de nanga yu, yu no prakseri dati yu o sidon gewoon, dan a moni o waka kon, a koloku o waka kon neti, no. Èn dati na wan sani san furu fu un e denki. Mi o sidon. O winsi a yorka no de, winsi a yorka no de, winsi a bakru no de. Ma den konfo fu yu de, dan yu o sidon. Yu sisa e wroko tranga, yu brada e wroko tranga, ma yu e sidon. Yu neef e wroko tranga, ma yu e sidon. Dan yu e luku den. Dan yu aksi yusrefi taki, fa den libi e go, ma du mi no e go. Du mi no e go, mi e proberi, yu no e proberi. Yu no e proberi neks. Yu e taki nomo, yu e taki nomo. Omdat san yu lesi. Yu poti wan, a yorka fu yu poti wan sani ini ede. Dan yu wani prakseri, yu e prakseri, dan a famiri, yu brada, yu sisa, yu neef mus kon gi moni. No. A no so a e go. Yu, leki libisama, musu opo go wroko, go du wan sani fu meki moni, dati moni kon na yu. Èn dan mi o taki wan sani san de even afu fu a sani disi. Den zogenaamde obiasama san e taki na a obia san den abi, na dati mus sorgu den. Na te libisma kon na den, a den libisma moni mus sorgu den. No yara. Obia wroko na wan liefdewerk. Yu mus lobi en. Yu no mus go denki taki yu mus teki sma moni, yu no mus go wroko moro. Nono. Na wan mama liefdewerk yu mus abi en ini yu fu du en. Te yu no abi en, yu no du anga prisiri. Te yu no abi en, yu a takru maniri. Yu musu abi en, yu musu lobi en. Na leki fa den konfo de nanga yu, a so yu mus lobi den, a so yu mus libi. No mus go libi taki, no, A den libisma, te sma kon na mi, na so mi e mus aksi, want mi mus pai mi yuru oso, mi mus bai den ston, mi mus bai wan wagi. Mi mus nyan nanga dringi. No. Yu mus go na wroko, yu mus meki du wan sani, efu a prani yu e prani, èn seri. Yu no mus sidon tapu yu bele, tapu a bangi san yu e sidon. Ai, omeni sma o kon tide? Na omeni moni den o kon tyari tide? Ai, no, no, no. No, no. Èn a no e go taki na modern wereld un de. Na modern, no wan puu moni na dati, want konfo no modern, obia no modern. Brada sisa, un mus sabi leki libisma taki yu, te yu abi konfo, te yu abi bakru san kon, sama, famiri tyari kon yu famiri, a no meki yu sidon dan un tyari moni kon gi yu. No, no. A no meki yu sidon taki ai, moni no waka. No, yu mus du wan sani. Sonten a kan yepi. Ma yu mus go wroko. Yu mus meki wan sani, efu na wan oso yu o go bow gi wan sma, efu na wagi yu o go wasi gi sma, efu na disi yu o go du gi sma, fu meki den sma pai yu. A dati yu mus du. A so den o tyari a koloku kon gi. Efu na wan wenkri yu mus go opo, dan den o kari sma fu kon ini a wenkri fu bai den sani san yu e abi. Efu na stimofo, efu na nyan yu e bori gi sma, na den o kari den sma kon meki den kon bai yu nyan. A no ogri. Ma efu yu e taki yu e sidon, dan yu o aksi sama moni san yu e denki taki na wan bun sani. Toch? Omdat yu o wasi a sma nanga watra, trowe watra tapu a sma ede, te yu gi a sma wan lo law, dan a sma mus kon pai yu. A no e go so. Den ini sama san e du den sani, den wan san go teki bakru, sweri, dan den kan du den law dati. Ma efu Nana Tata seni obia kon gi yusrefi, lala lala kon gi yusrefi, dan yu sabi leki obia sama taki a wroko fu yu na wan liefdewerk. Na wan liefdewerk zonder betaling. Yu ferstan? Ma te yu e taki yu mus aksi sma moni, dati taki yu e wroko nanga bakru, sweri. Klaar, punt, uit, punt. Na so a de. Omdat san ede, Nana Tata no kon seri yu wan obia. A no seri en gi yu, dan fa yu kan go aksi moni? Dat betekent yu ben fout bezig. Daarom brada sisa, san mi wani taigi unu tide, fu a heri tori san wi e taki, taki wi leki libisama, a problema san e sidon nanga wi, san abi bakru nanga yorka, nanga kiri foru, san den sama fu bifo bifo go teki, anga sma san go teki nownow de. A problema dati, a no wan bigi problema. No lon gi en. No lon gi en, no lon gi en. Wan pe yu go kibri. Yu no kan go piki gi en. Yu no kan go trowe en. Dan yu musu brasa. Yu mus brasa yusrefi. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi yu wan sani. Yu musu man prisiri nanga yusrefi. Yu mus gi yusrefi ten. Yu mus du san yu wani. Omdat san ede, brada sisa, te yu no e gi yusrefi ten, toch, èn sidon èn kruderi nanga yusrefi. Sonten, sonten a o luku taki, fa mi o du disi, fa mi o du dati. Luku na te, efu yu no opo, efu yu no opo. Efu yu no opo, brada sisa. Efu yu e sidon nomo, yu e taki, yu e taki, yu e taki, yu e taki. Fa o pasa? Fa o waka? O no waka. Yu mus opo, te yu opo dan yu sabi. Te yu opo dan yu o sabi san yu abi fu du. Yu o sabi san yu abi fu taki. Omdat san ede, brada sisa, ala sani de na yu. Ala sani san yu e du na yu. Èn yu musu bribi ini yusrefi. Èn yu no frede gi yusrefi. Yu no frede tapu a bakru, yu no frede a yorka. Yu no frede a kiri foru tu. Nee. San mi wani taigi unu tide, brada sisa, taki wi e denki altijd taki a problema tranga, a bigi. No, no, no. A no tranga yara, a no bigi. Na denki san wi e poti ini un ede, dan wi e prakseri so. Ma solanga un abi na bribi tapu yusrefi taki no, mi o lusu a problema disi, a no trobi, mi o lusu en. Èn mi sabi, a nanga tata o snapu nanga mi. Èn mi sabi, den konfo o snapu nanga mi. Want efu a konfo wani meki ala sani lusu, dan a konfo sani. Èn yu mus sorgu tu taki, brada sisa, taki yu na basi. Yu meki a konfo sabi taki no, mi na basi. Dan un waka. Brada sisa, dati mi ben wani gi un tide. Na a tori disi. Fu kon sabi taki san na a bigi fuka, a bigi problema san de a mindri unu, san e trobi unu furu, bika un no e waka miti den konfo, un no e waka miti a yorka, un no e sori a yorka taki un a basi. Daarom tide, un teki san mi gi un tide, brada nanga sisa. Un go denki san mi gi un tide. Un go kruderi nanga unsrefi. Want na kruderi nanga unsrefi o lusu yu. Kon bribi tapu yusrefi o lusu yu. A dati mi o gi unu. Dan mi o bari odi. Dan mi o bari ala den sma pe tapu Facebook anga tapu Radio Guya Konfo, wan bigi odi. Dan mi o go fanafu boven Bayo, dape na Frankrijk, odi, odi. Dan wi abi Ivan Febus, odi, odi, dape na Facebook. Mels Rukov, dape na Frankrijk tu, odi, odi, lespeki, lespeki. En dan hebben we Rachiel Schenkers, odi, odi, switi tori, moi, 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 moi. August Favorus, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Jaila Klas, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. Yvonne Young, odi, odi. Orlando dape na ini België, odi, odi, lespeki, lespeki. A brada disi e meki ala sortu nyan poti tapu Facebook, e meki sma watertanden. Orlando, huh? A ten san wi o miti, a wan heri dei wi o sidon gewoon, dan wi o nyan, dan wi o dringi. Yu ferstan? Want a nyan san yu e poti dape gi sma, yu e meki mi watertanden, man. Kenneth Riedewald dape na ini New York. Lespeki, lespeki, Sterren Ford, odi, odi. Sterren Noord, odi, odi. Divine, odi, odi. Vanuit Amsterdam. San na nen dape, Letitia Goreng, odi, odi. Fleco Slager, odi, odi. Mensen, morgen ga ik een paar mensen bellen. Baka, kon luku, 3 uur, 4 uur Nederlandse tijd. Mi o bel wantu sma san mi kan bel, dan wi o taki, hè. Ala den sma san mi pramisi fu bel. Morgen ga ik het wel doen. Mi o poti mi ten fu dati du dati. Louise, Juliet, of Jolet, odi, odi. Ronaldo Banel, odi, odi, brada, mi anga yu o taki tu. Giovanni Ekdon, brada, fa fu yu dape na tata kondre san soten soten. Yu e sori den bigi nyan tu. Nesta, Nesta, hoe gaat het, hoe gaat het, hoe gaat het? Diane Reichardt, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Cecile Gassel dape na Frank Guyana. Sisa, mi o bel yu, no span, a tori fu yu o seti. Mi o bel yu tamara neti, yere. Yu na neti mi kan bel yu, dati ala san switi. J, sorry, JV, CN, odi, odi. Lespeki, lespeki. Nefere Tete, Kamita, odi, odi. Gradi, gradi. En dan Bayo dape baka, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi, gradi, gradi. Reginald Rajat, odi, odi, brada, fa fu yu, ala san switi, un no taki wan heri ten. Ma mi de, mi de, mi de, mi de, mi de, un alamala de, lespeki. Na mama fu obia. En dan hebben we, ja, ja, ja. Makayla, odi, odi, sisa, fa fu yu dape nanga meisje fu yu, bari odi gi mi. Lespeki, lespeki. Mundo, Mundo, dape in Rotterdam. Fa fu yu, brada, nanga frow, nanga boi fu yu. Nanga ala den pikin fu yu. Grani, lespeki fasi. Lucia Banel, odi, odi. Siegfried Verband, odi, odi. Grani, grani, grani. Soso lobi, soso lobi, soso lobi. Fabian Zaid, odi, odi. Grani nanga ala lespeki fasi. Mentje Laren, odi, odi. Mayana Kana Ama, odi, odi. Sandy, san na nen? Sandy Rupchan, odi odi dape na Sranankondre, odi odi. Ik moet jullie ook bellen en ik moet Caroline bellen ook. Ala so, oh, mensen, mi o bel, bel, bel tamara. Mi no sabi o langa mi o de, maar Florentine Bernstein, odi odi, grani lespeki. Bernice Madsen, odi odi. Lespeki, lespeki. Sisa Bernice Madsen, stuur me morgen bericht. Dan kan ik je even bellen. Dan kan taki, ya. B van der Veer. Brami, brami, brami. Fa wi dape na ini? Fa wi de, waka? Wageningen. Of, no, Groningen. Brami, fa wi, brada? Fa wi, ala sani switi, rustig, rustig. Odi, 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 odi. Melan van der Veer, moeder dape ini Zwolle, odi, odi, nanga vader John, Karen, ala sma dape. Odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Melan Baga, odi, odi. Grani, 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 grani. Nanga wan Johnny John dape na ini Zwolle, odi, odi. Kenneth Pina dape na ini Utrecht. Brada, fa wi, ala sani switi? Fa wan meisje fu yu, a baby fu yu dape? Lespeki, lespeki. Anga den tra meisjes fu yu. Gary Nesta dape, lespeki. Moi, moi, moi tori, Nesta, moi tori, moi tori yu e taki dape. Floyd Coleman, odi, odi. Dalasita Spier, odi, odi. Nesta weer, moi tori, moi tori, moi tori. Moi tori, moi tori, moi tori, moi tori. Dan gaan we daar zo. Erwin. Effie Popke, odi, odi. Gaan we weer. Rahim Bax, Anasa, odi, odi. Anas, odi, odi. Dape na ini Sranan koni. Of na Holland, mi no sabi precies. Sukru Watra, odi, odi. Sentia Garden, odi, odi. Lespeki, lespeki. Nesta weer, goeiedag alle mensen daar zo. En daar hebben we Afro B-boy, odi, odi. Anga ala den sma, den sma san mi no kan denki. Mi e bari dape wan bigi odi tapu a sonde bakadati. Mensen, odi, odi, 12 september 2021, disi ben a program Akomfo na wi sani. Èn mi e taki un alamala grantangi. Èn mi e bari den konfo fu unu wan bigi odi dyaso, èn gi den a grani, gi den gi un a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Brada, sisa, gi den grani, gafa gi den konfo fu yu. Snapu anga den, leri sabi den. Taki anga den, no meki spotu, taki anga den, un no frede den, un na basi fu den. A so, ma den na den basi fu den eigi srefi. Daarom, brada, sisa, un no frede. Un gi unsrefi ten. Un no lasi unsrefi. Un no lon gi unsrefi. Un no trowe unsrefi. A dati mi wani gi un tide tapu a dei disi, brada, sisa. En zo eindig ik weer het programma Akomfo na wi sani. Brada, sisa, odi, odi. Hey, hey.